Rosa, Pasaín. Saludos a Pasaín Federico, mi esposa, la señora Paz. Estamos de regreso. El lunes pasado estuvimos con la DLB San Miguel Topacia. Hoy empieza el Agustín Calvario. Nos fuimos a presentar el próximo 19 de abril. Nos cambió la fecha, próximo 12 de julio, porque el coronavirus. 12 de julio, empezamos a San Cristóbal de Pucla. Después de la cuarentena. Vaya a gozar esa noche. Hoy aquí San Agustín Calvario. Los compañeros y los vecinos ven con sabor esa noche. Aquí San Agustín Calvario y las comadritas del sabor. El famosísimo Aurelio, mi esposa, la señora Jennifer, bailando y gozando esta noche. Están saliendo por YouTube. Y el día de mañana estamos ahí en la página oficial Sonido Conquistador. El día de mañana. Hacen uno de los últimos videos de las últimas tocadas de sonido. Hoy aquí está la música Calvario. El sistema las luces son brutalizadas. Esta noche ritmo de cumbia, ritmo para ir a gozar, San Agustín Calvario. El padrino de los elotes y el esquite.